Иахьа аефир аҿы иҟоуп акультура ашҭа, хәлыбзиақәа ашәаҳҳәоит абыжәтәи минуҭқәа рзы иҳахәаԥшуа зегьы. Иааҳартуеит аԥсуа культура ашҭа агәашәқәа. Иахьа сасцәаны иаҳҭоуп Аҟәа ақалақь Ахадара акультура усбарҭа аиҳабы, 2006 шықәса рзы иреиӷьу арҵаҩы аиҿкааҩ ҳәа ахьӡ занашьаз Нала Ҳашыг-ԥҳа. Бзиала шәаабеит. Иара убас Иури Гагарин ихьӡ зху Гагратәи абжьаратә школ аномер 4 арҵаҩы аиҿкааҩ Ашьхараа Марина. Бзиала шәаабеит ҳастудиахь. Добро пожаловать. Иахьа нас ҳаефир аԥсшәеи аурысшәеи еилазаауеит, уи нас изыхҟьо маҷк илцәыцәгьоуп Марина ԥсышәала ацәажәара, убри аҟынтә иара иҳахәаԥшуа ателехәаԥшцәагьы иҳанарыжьып ҳәа агәаанагара сымоуп. Саргьы убас сгәы иаанагоит. Ҳалагап нас ахра. Ҳалагап раԥхьатәи сызҵаара, нас, Нала Никәала-иԥҳа, шәара акыр шықәса арҵаҩы аиҿкааҩ иаҳасаб ала Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҟны аус жәуеит. Иара убрахь шәазнеиз атәы шәазааҭгыларц сҭахын, арҵаҩы, нас аиҿкааҩ. Аиҿкааҩ уи еиҳа аҭакԥхықәра, уи арҵаҩы изанааҭ ҭакԥхықәра ацуп, аха аиҿкааҩ еиҳагьы ари зегь аиҿкаара, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, уи аханатә шәара бзиа ижәбозма, мамзаргьы ишәыдырҵаз акы акәу? 10-тәи ашкол, ашьхаруаа рышкол са сзылгаз школуп. Ари ашкол даараӡа исзааигәоуп. Ашкол ахь снеиаанӡа сара сырҵаҩратә мҩа иалагеит ахәыҷбаҳчаҿы, аибашьра ҟалаанӡа ааӡаҩык лаҳасабала. Уброуп раԥхьатәи сԥышәа, ахәыҷқәеи сареи ҳаимадарагьы уброуп иахьалагаз. Нас иара схәыҷы аахижьҭеи сара бзиа избон абри аиҿкаара аганахьала, иара ашҭа, аԥсуа ашҭаҿ сахьынхоз зегьы, сара изласылшоз ала аҭаацәа зегьы еизганы аконцертқәа еиҿыскаауан. Уи схәыҷы аахыс бзиа избон, убри аиҿкааҩ лус сара бзиа избон. Ашкол ахь сназгаз Владимир Хынҭыжә-иԥа Кетиа иакәын, даараӡа ацхыраара, иара аԥышәа имаз ала даараӡа ацхыраара сиҭон. Сышкол ахь, сара исгәакьоу ашкол ахь анеира, са сзы даараӡа аҭакԥхықәран. Еиҿкааҩык лаҳасабала есышықәса иацысҵо, убыс аус азуан. Аха сара саныхәыҷыз исгәалашәоит, ари кырынтәгьы исҳәахьеит, Урыстәылантә афильм ҭырхуан, «Бархатный сезон» ҳәа, убра 10-ҩык ахәыҷқәа Испаниантәи бналаны иҟан, убыс асценари уиаҟара исгәалашәом, убарҭ 10-ҩык ахәыҷқәа срылахәын. Ҽнак хәлаанӡа иҭырхуан, амашьына ҳақәырхон, ҳақәырҵон, егьи уиаҟара исгәаԥхаӡомызт, са исгәаԥхоз абри арежиссиор арупор кны дтәаны убри адҵақәа иҟаиҵоз убриоуп иаҳа исгәаԥхоз. Уи усҟан схәыҷы аахижьҭеи абри арежиссиор изанааҭ сҭахын, аха ус иҟалеит аҭаацәаратә ҭагылазаашьа, уи азанааҭ сара иалсымхӡеит, аха ҩныҵҟала сара абри еиҿкааҩык лаҳасабала исылшо ҟасҵон убри ашкол аҿы, 2000 шықәса, аибашьра ашьҭахь 2000 шықәса снеин, иахьа уажәраанӡагьы ашколи сареи ҳаидҳәалоуп. Ақалақь ахадараҿгьы аус зуеит, аха ашколи сареи ҳаидхалоуп. Иара ашкол ишәнаҭаз аԥышәа, иара аҵаҩцәа ишәырҭаз аԥышәа ибзоурахеит, нас иҳахәаԥшуа зегьы шәара еиҿышәкаахьоу, Аҟәа имҩаԥырго еиуеиԥшым аконцертқәа агәалашәара иазку, аныҳәақәа ирызку иахәаԥшхьа рацәаҩуп, нас режиссиорк лаҳасабала шәхы бзианы иаашәырԥшхьеит, агьама бзиа шшәымоугьы иалыркаахьеит, ари цхыраагӡоуп ҳҳәар ҳалшоит, усума? Иҭабуп, уи арежиссиор ажәа ахьсыдышәкылаз, уи арежиссиор ахь макьана уахь сыҟаӡам, аха аиҿкаара аганахьала аԥышәа ашкол аҿы исоуз даараӡа исыхәоит иахьа аус ахьызуа. Нала Никәала-иԥҳа, убри аамҭа шәара арҵаҩы аиҿкааҩ ҳәа аус аныжәуаз, уи аамҭаны иҟаӡамызт уажәы иҟоу ChatGPT ҳәа, интернет, адекораторцәа, аппаратура бзиа, зегьы шәхала ишәхәыцуан, убри хәыҷык аамҭа ҳгәалаҳаршәап. Сара ашкол аҿы аусмҩаԥгатәқәа сҽаназыҟасҵоз, иахьа иҟоу аинтернет хархәагақәа усҟан иҟаӡамызт. Иаҳҳәап, имҩаԥаагоз дараӡа ирацәан, Рамина, бара сҵаҩ боуп, ибгәалашәоит. Даараӡа, даараӡа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рҿы бхы алабырхәон. Иахьагьы аҟазара ус бнапы иакуп, убысҟан ашкол аҿы банҭазгьы абас аҟазарахь бхы шбырхоз агәыргангьы сыҟан. Изхысҳәаауа, убысҟан иҟаӡамызт иахьа иҟоу аинтернет хархәагақәа, иҟан акассетақәа, ишәгәалашәо сыздырам, акассетақәа, насгьы иаҳҳәап, ҳҽаназыҟаҳҵоз, исгәалашәоит, абыржәы иаарласны исгәалашәеит, Таиф Аџьба ииубилеи азгәаҳҭон, исҭахын амузыка афон. Амузыка афон аԥшаара зегьы иахьа секундкала иуԥшаауеит, кнопкак улақәыӷәӷәар иуԥшаауеит. Усҟан абра ателехәаԥшраҿы сааиуан. Саауан, сара исҭахын амшын ацәқәырԥа саҳар сҭахын, аҵарақәа рыбжьы саҳар сҭахын, арахә рыбжьы саҳар сҭахын, ақәыршҩы абжьы сҭахын, абжьы саҳар сҭахын, абра даараӡа аԥсуа телехәаԥшра исыцхраауан, акассета ианҵаны, насгьы иара ианахәҭоу ақәыргыларазы, арҵәиара иаҳмырҵәиарц азын, акассетақәа қәыршҩы абжьы кассетак аҿы иҟан, ирласны, нас даҽа кассетак аҿы аҵарақәа рыбжьы, абарҭ зегьы усҟан даараӡа иманшәалаӡамызт, арахь иара ԥшӡахар, иара хаахар сҭахын, иманшәалаӡамызт. Иара алашарагьы усҟан абри абыржәы ҳхы иаҳархәо алашарақәа усгьы ыҟаӡамызт. Исгәалашәоит, хыхь азал аҿы, абалкон аҿы алашьцара ҟаҳҵеит, ашәарыцацәа ирымоу афонарь ркны, Таиф Аџьба дахьтәоу, убри иара ироль назыгӡоз, убри иара ишҟа абри алашара царц, егьи абас еиԥш иҟоу ак ҳхәыцуан. Ак ҳхәыцуан, аха иахьа иманшәалоуп даараӡа. Иахьа бжьыс иаауҭаху зегьы аинтернет аҿы иоуеит, аха ахәыҷқәа убысҟан, сара исзыҳәаӡом ахәыҷқәа, иахьа ахәыҷқәа ицәгьоу, ибзиоу. Ахәыҷқәа усҟангьы аибашьра ашьҭахь аамҭа иҟази, уажәы аамҭа иҟои, хәыҷык аамҭа аиԥшымзаара ыҟоуп, аха ахәыҷқәа хәыҷқәоуп. Ахәыҷқәа хәыҷқәоуп, аха иахьа иманшәалоуп. Аиҿкаара ҳасабала иахьа аусура даараӡа иманшәалоуп. Афантазиа хәыҷык иумазар, агәахәа умазар, даараӡа иманшәалоуп. Исгәалашәоит, сара сажәа рацәазаргьы, ашкол аҿы саннеи, еиҿаҳкааит ахәыҷқәа еизакны Шәача ргара, ацирк дырбара. Шәазхәыц, Ԥсоу иахыҵны имцаӡацызт ахәыҷқәа. Изҭахыда, ицарц зҭахыда ҳәа анысҳәа, ашкол зегьы ирҭаххеит. Раԥхьаӡа ҳекскурсиа убрахь иаҳгаз Икарус, усҟан иҟаз автобус Икарус ипахәӡа иҭәын актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа ахәыҷқәа. Хәыҷык иаасцәымыӷхеит сымацара, ахәыҷқәа, разҟатәи ахәыҷқәа 60-ҩык автобус иакуан ргара. Аха убас ахәыҷқәа, 11-тәи акласс, Нала Никәала-иԥҳа, ҳара ҳцоит, ҳшәыцхраауеит, гәыԥ-гәыԥла ахәыҷқәа дара-дара ишаны, убыс иманшәаланы ҳцеит. Усҟан ирымбаӡацызт, ациркгьы закәу рымбаӡацызт, ус иҟан аамҭа, убасҟатәи аамҭа. Уи уажәгьы ицәгьоуп ахәыҷқәа ирацәаҩны џьара ргара, ус уи аамҭазы иаҳа ицәгьазаарын. Усҟан дара сыцхрааит, дара ахәыҷқәа сыцхрааит, сымцар ҳәа ишәеит, изымгар ҳәа ишәеит, избанзар дара рацәаҩны, нас актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа ахәыҷқәа рынкыларагьы, аха абас иҟоу амоментқәа сгәалашәоит, убасҟантәи аамҭа ахәыҷқәа абри ацирк ахь агара дара рзы даараӡа ибзиан. Уи уеиднакылоит, иаҳа, нас аусураҿы, ашкол аҿы аусура абас улеихыԥшылоит, уи даараӡа акраҵанакуеит, кыраамҭагьы исгәалашәахьеит абас ахәыҷқәеи ҳареи ҳаилибакаара, ҳаилибакаауа, бзиа ҳаибабо, абри ҳара-ҳара ҳаибааӡон. Раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа бзиа убозароуп. Уи иашоуп. Убри бзиа, ахәыҷқәа бзиа умбар, ашкол амԥахьгьы унеир ҟалаӡом. Убри раԥхьаӡа иргыланы. Уажәы амузыкатә ааҭгылара ҳамоуп. Шәахәаԥшла. Иқәуп аԥшаҳәа уа, уара, ҳашьхақәа. даҽа мшын иазҳәом. Ашьхақәа шлоушәа угәы иабоит, дара ԥҳәызбак леиԥш иуеиҽырбоит. Ҳо, са сыԥсадгьыл, сыԥсҭазаара. Ҳо, исызгәакьоу сыԥсынра. Иҟам еиҭасҳәаша ажәақәа. Сажәа усҟоуп уара. Иҟам еиҭасҳәаша ажәақәа. Сажәа усҟоуп уара. Море ласкает берег твой, горы склонились пред тобой. Где на земле есть край такой, что ты мне ответишь, шар земной? Нет, не пытайся отыскать море, что может так ласкать, гор, побелевших навсегда, не найдёшь нигде и никогда. Есть на планете Земля моя, и не гордиться не вправе я. Край мой любимый, Абхазия. Песня тебе моя. Край мой любимый, Абхазия. Песня тебе моя. О, са сыԥсадгьыл, сыԥсҭазаара. О, исызгәакьоу сыԥсынра. Иҟам еиҭасҳәаша ажәақәа. Сажәа усҟоуп уара. Иҟам еиҭасҳәаша ажәақәа. Сажәа усҟоуп уара. Сейчас для нас выступили ученики средней школы номер 4 города Гагра имени Гагарина. И мы хотим перейти к нашему следующему гостю. Я не побоюсь этого слова. Это звёздный педагог Гагры. Ну, об этом говорят родители. По крайней мере, я слышала от очень многих. Марина Сафаровна, расскажите, пожалуйста, как вы пришли в профессию педагога-организатора? Это была мечта или случайность? Понимаете, прежде всего дисциплина и труд. За этим стоит очень большой труд. 50 человек детей — это минимум, который я задействую в своих мероприятиях. Обычно у меня есть такие праздники, где работает вся школа. Это сложно. Каждый знает свою задачу, каждый знает, когда ему надо выйти, каждый знает, что ему нужно сделать. Не приемлю опоздания на репетиции и пропуски. По-всякому бывает. И ссоримся, и миримся, и дополняем друг друга. Я очень часто к детям обращаюсь за помощью. Сейчас новое поколение выросло, оно другое. И я не могу сказать, что оно плохое, оно по-своему прекрасно. Чем оно отличается? Какие плюсы вы видите? Вы знаете, я считаю, что вот нынешнее поколение очень талантливое. Несмотря на то, что они сидят в интернете, и интернет, безусловно, губит детские головки, они как-то по-особому талантливы. Вот я сейчас на том этапе нахожусь, когда я у них учусь. Если мы делаем какой-то номер, вот у меня одно видение, а потом они подходят и говорят: «Знаете, Сафаровна, вот мы решили, а давайте вот так, возьмём, давайте вот эту музыку». Я всегда прислушиваюсь. И, как правило, это бывает выигрышный вариант. Марина Сафаровна, не могу не отметить, что у вас визуально ваши мероприятия, они выглядят просто потрясающе, как будто это не какой-то школьный коллектив, а как будто вот готовый ансамбль. Вы очень обращаете внимание на визуал. Это костюмы, это декорации, это какие-то аксессуары, которые вы используете. Мы, кстати, обязательно покажем зрителям, у нас есть видеоархив, но прежде я хочу вот поговорить об этом. Насколько это сложно, есть ли взаимопомощь между родителями и педагогами, как это все создается? Школа помогает или родители подключаются, или, может быть, администрация города? Я, знаете, так скажу. Вообще, мне очень повезло, что я работаю в школе номер 4. Я не знаю, как вы это примете. У нас костюмы шьют учителя. Я вам говорю искренне. Очень помогают родители. Вот родилась какая-то идея, мы ее сгенерировали, начинается обсуждение, и тут такой шквал информации, такой шквал предложений от моих коллег. Мы сажаем Сырму Самсоновну, Елену Владимировну, Фатиму Юрьевну и всех, всех, всех: шейте костюмы. Делаем выкройки, сами шьем, сами меряем, сами готовим. Потом ведь нужны декорации. Это такая большая помощь родителей. Нам никогда не отказывают. Ни наши спонсоры, ни родители, ни руководство города, ни отдел образования. Мы всегда находимся под вниманием. Им все это нравится, что мы делаем, и нам никогда не отказывают. И костюмы. У нас очень богатая костюмерная. Ну вот да, как у вас своя костюмерная. Да, мне рассказывали, что в школе есть своя костюмерная. Вы знаете, как я считаю, что нужно любить свою родину. Но этого мало. Нужно ей соответствовать. А соответствовать родине, ее надо правильно любить. Вот все, что ты имеешь, ты должен вложить в нашу родину, а потом, оглянувшись, сказать: «А что я сделал? Что я оставляю после себя?» Это может быть вот такой мизер. Я очень стараюсь, чтобы детки знали свою культуру, свои обычаи, свои традиции. У нас устраивается на всю школу, а у нас 830 учащихся, праздник Шьарда аамҭа, Аԥсны. Очень будем рады вас видеть. Это когда работает вся школа. Это вы в какой период? Осенью. Осенью. Мы с удовольствием, если будет возможность. Мы приглашаем от души. У нас на 9 мая мы готовим полевую кухню. К сожалению, наших воинов 41-45 год все меньше и меньше. Обычно их приглашаем. И накрывается тоже, завозится полевая кухня. Нам очень помогает военкомат. И там, конечно, черный хлеб, сало, гречка, перловка и все прочее. И все это превращается потом в большое гулянье. Но предварительно мы всегда даем какое-то представление. Уже подготовили, наверное. Конечно. Вы знаете, у меня на подготовку каждого мероприятия уходит не меньше, чем месяц. Я считаю, это тогда, ну, некачественная работа. При всем том, что наши детки в нашей школе очень заточены. Они по глазам меня понимают, когда я хочу что-то. Очень большой опыт. Да, да. Они заточены, они уже знают, как, когда выходить, как посмотреть. Ведь бывает еще и форс-мажор. Да, я забыл это, я это не сделал, у меня шнур порвался перед выступлением. Настолько мы быстро все это трансформируем, ситуацию, бегом, бегом, и всегда выходим из этой истории вроде как ничего. Мы знаем, остальные все не заметили, и нас это очень устраивает. И еще такой момент, ведь готовим мероприятие все вместе. Вот у меня проходит репетиция в 5 часов вечера, с 5 до 7. Иногда позже. Все классные руководители приходят на репетицию, поддерживают, стоят рядом, и все вместе мы творим. Это чудесно. Мы сейчас перейдем к просмотру видеоархива. Увидимся чуть позже. Марина Сафаровна, скажите, пожалуйста, вот какие три правила безопасности массового мероприятия вы никогда не нарушаете? Во-первых, мы освобождаем полностью школу. Когда у нас начинается мероприятие, все детки выходят на улицу. Когда нужно, мы обращаемся к органам, чтобы были дежурные, чтобы ничего не зажигали, боже упаси. Всё как у всех, как обычно. Вот. И избегаем неприятностей. Ещё вот такой болезненный вопрос, но мне кажется, как к Нале Николаевне тоже мы с этим вопросом обратимся. Но бывает ли эффект разбитого корыта? Ну, допустим, вы уже подготовили номер, а вот детям неинтересно, как переключить внимание? Вот скажу вам честно, что бывает и часто первые три-четыре репетиции, пока вот это сырое мероприятие, ты начинаешь с ними работать, им не нравится, мне не нравится. Я ухожу домой абсолютно неудовлетворённая после репетиции, я начинаю жаловаться учителям, говорить: «Всё, не могу собрать, не могу». Но по мере того, как ты работаешь и оттачиваешь всё, то ли это спектакль, то мы обыгрываем какую-то песню, и по мере того, как ты работаешь, и когда начинают детки видеть, что всё получилось, и я говорю громко: «Мы это сделали». Тут аплодисменты, и они все чувствуют себя звёздами. Уажәы иаамҭоуп амузыкатә ааҭгылара, неиҩс ҳдырраҭара иацаҳҵоит. Ашәа лҳәоит Александра Нарманиа, 10-тәи ашкол. Ҭынч илеиуеит ихаӡа Аԥынтәи ақәа. Шьан ирҭалоит ихаӡа адгьыл адақәа. Аҵар ҷырҷыруа ашәа рҳәон, инеидыркылоит рыгәқәа. Аԥсшәа еибырҳәоит иԥхашьо, игәылҵыз абыӷьқәа. Ашәҭи-шәҭи еиқәыԥшар, иаартытәит рыгәқәа. Иқәуп, иқәуп адунеи, анасыԥ ҭыӡуа. Анасыԥ, анасыԥ ҭыӡуа. Аԥша ныруеит ихаӡа Аԥынтәи ақәа. Бзиабаран ихаӡа ирҭалоит адақәа. Ҭынч илеиуеит ихаӡа Аԥынтәи ақәа. Шьан ирҭалоит ихаӡа адгьыл адақәа. Ашәҭи-шәҭи еиқәыԥшар, иаартытәит рыгәқәа. Иқәуп, иқәуп адунеи, анасыԥ ҭыӡуа. Анасыԥ, анасыԥ ҭыӡуа. Анасыԥ, анасыԥ ҭыӡуа. Анасыԥ, анасыԥ, анасыԥ ҭыӡуа. Александра ашәа ҳзылҳәеит, нас, иахьынӡаҳдыруа, Александра лҭоурых, лангьы 10-тәи ашкол доушьҭымҭоуп. Шәара хаҭала еиуеиԥшым ахәылԥазқәа анеиҿышәкаауаз, ашкол иаҵанакуа ақәыргыламҭақәа рҿы зехьынџьара лхы алалырхәуан. Иара шәазааҭгыларц сҭахуп апатриотизм атәы, ари изныкымкәан ҳалацәажәахьеит, апатриотизм рылааӡатәуп, агәыблыра Аԥсны азыҳәа ирымазароуп, аха уи ахьы унеирц азыҳәан иарбан шьаҿақәоу иҟаҵатәу? Александра абжәы ашәа ҳзылҳәеит, дысгәалашәеит, лангьы длеиԥшуп лара даараӡа. Сариа Џьапуаԥҳа, ҳаушьҭымҭаҩ, соушьҭымҭаҩ лоуп. Даара аусмҩаԥгатәқәа иаамҩаԥаҳгоз зегьы рҿы лхы алалырхон. Даара сгәы иахәоит абас Насгьы исҳәарц исҭахыз, ашәа сқәыԥшра, иахьа уажәраанӡа убысҟан илҳәоз ашәа сқәыԥшра иахьа ҳаушьҭымҭацәа ргьымны иҟалеит. Сентиабр 1 ацәаҳәа анымҩаԥаҳго, ҳаушьҭымҭацәа абри ашәала ашҭа иҭалар рҭахуп. Даара сгәы иахәоит абарҭ реиԥш иҟоу аушьҭымҭацәа, Рамина, бара беиԥш иҟоу. Ҳара аимадара ҳамоуп, иахьа аус ахьызуа ақалақь ахадара акультура аусбарҭаҿы аимадара уажәыгьы ҳамоуп. Ҳаушьҭымҭацәеи сареи иҟоуп аусмҩаԥгатәқәа сахьрыԥхьо. Уи даараӡа акраҵанакуеит. Ааӡара, апатриотизм рылааӡара, аԥсабара, аԥсадгьыл абзиабара, уи раԥхьаӡа иргыланы иҳамоуп аԥсуа школ аҿы, Ашьхаруаа рышкол аҿы. Ҳара ҳашкол 54-ҩык аушьҭымҭацәа аибашьраан иҭахеит. Зегьы ҳара ҳаклассқәа рыхьӡахоуп. Ҳәарада, акласс сааҭқәа мҩаԥаагоит, рыуацәа, рҭынхацәа, насгьы рҩызцәагьы, уи зегьы уи аҭакԥхықәра ацны ҳазныҟәоит, аха ианеиҿаҳкаауа абри аусмҩаԥгатәқәа, асценари ҩны ахәыҷқәа неизызго, уеизгьы-уеизгьы иҳамдыруеи, иаҳа изылшо апроза аганахьалоума, ажәеинраала аганахьалоума, акәашароума, ашәаҳәароума, зегьы-зегьы иара ус иҳамоуп ҳара, сиа ус исыцхраауеит акласс напхгаҩцәа, егьи сымацара акгьы зыҟаҵом, абаза ҳамоуп. Зны еилартәаны ирзеиҭасҳәоит исҭаху, избарц исҭаху дара рҟынтә. Аҭоурых, иара асценари ахаҭа еилыркаартә ирызназгоит. Нас дара-дара абри атекст иҳамоу, абри уара иуҳәоит, абри уара иуҳәоит ҳәа мап. Атекст ҳаԥхьоит, абри атеатр аҿы ишыҟарҵо аԥхьара, чтение ҳаҟамҵо, убыс аԥхьара ҳаԥхьоит, нас дара-дара иаҳа изықәҿиоу дара иалырхуеит. Абри еиԥш иҟоу аусеицура алҵшәагьы аиуеит. Апатриотизм аганахьала уа иацуп аԥсуара, ҳәарада. Еиҳараӡак аибашьра ашьҭахь имҩаԥаагоз абри аиааира иазкны апроектқәа иҟаҳҵоз, усҟантәи аамҭазы улаӷырӡ аанагон, убас ҳрыԥхьон анацәа, ауацәа, аҭынхацәа, иара аветеранцәагьы ҳрыԥхьон. Даара ирныруеит аҵаҩцәа абри еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа. Даараӡа ирныруеит. Насгьы абри исҳәахьеит сара, Ирина Шоҭа-иԥҳа Агрба, аибашьра анцоз ҳәа иҟалҵаз апроект, убри 9-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа идсырбон азал аҿы. Уа аҭынчуаа, аҭынч нхацәа ирхыргаз аибашьраан абри Мрагыларатәи афронт ахь ирхыргаз, убри есышықәса абри 9-тәи, 10-тәи, 11-тәи акыр шықәса абри идҳарбоит, ҳәашьа амам дара ишырныруа. Амҵ ԥырыр иуаҳауеит, убыс дара рхы ргәаҿы инеиуеит. Иара убас аиааира иазку аусмҩаԥгатә адагьы, иара акласс сааҭқәа рҿы, акласс напхгаҩцәа, ашкол аиҳабыра иҟарҵо рџьабаа даараӡа идууп, даараӡа. Насгьы исҳәарц исҭахуп абри ааӡара аганахьала, ну, аҭаацәа зегьы рхәыҷқәа еиларҳәоит, еиларҵоит, акыр гымхандаз рҳәоит. Аха ашкол иунаҭо даараӡа ирацәоуп. Иаҳҳәап, иахьа екскурсиахь џьара иугозар, абаҟақәа рышҟа иугозар, ашәҟәыҩҩцәа ртәы рҳәозар, иабаарго, ашкол аҟынтә иаргоит. Ааӡара, абзиабара, аԥсадгьыл абзиабара, абызшәа абзиабара, абри зегьы ааӡаҩ лнапы иакуп. Илылшо даара ирацәоуп, илыцхраауа акласс напхгаҩцәа. Даараӡа абри апроект иҟаҳҵаз ҳара ҳашкол 150 шықәса ахыҵра инарҭбааны имҩаԥаагеит 2014 шықәсазы афилармониа ахыбраҿы. Ҳрыԥхьеит аушьҭымҭацәа Аԥсны анҭыҵгьы иҟаз зегьы, иақәымшәазгьы згәы иалсыз ыҟоуп, аха шьҭа афилармониа иарку аушьҭымҭацәа зегьы еизаагеит. Исҳәарц исҭаху, убри ҳҽаназыҟаҳҵоз аныҳәа, сара сымацара исылшо башоуп. Арҵаҩцәа, арҵаҩратә еилазаара зегьы аколлектив шықәсык нарзынаԥшуа, архивтә материалқәа аԥшаароума, зегьы-зегьы дус рнапы ианын, баша сахылаԥшуан, асценари ҩны исыман, шықәсык аҩныҵаҟа ҳҽазыҟаҳҵон, ныҳәа дук еиԥш ҳҽазыҟаҳҵон, ҳагьааиднакылоит, иахьа уажәраанӡагьы убри аиубилеи атәы ҳҳәоит, ҳаԥхьаҟа аиубилеиқәа рацәахо, Анцәа иҳәаат, иахьа дыҟоуп аиҿкааҩ Инга Владимир-иԥҳа, илылшо даараӡа ирацәоуп, адиректор илылшо Аида Дмитри-иԥҳа даараӡа ирацәоуп, ааӡара аганахьала арҵаҩи аиҿкааҩи иахьа ашкол аҿы иҟарҵо даараӡа, даараӡа џьабаа рбоит, убри хәыҷык аҭаацәагьы рылыркаарц сҭахуп. Иахьа Ахра ҳашкол аҿы актиортә ҟазара ахәыҷқәа инапы рылакуп, даара иқәҿиоит, уи маншәалоуп. Аха убысҟан аибашьра ашьҭахь ус актиортә ҟазара кружок ҳамаӡамызт. Арҵаҩцәеи сареи абас, нас алитературатә кружок екипс хәыҷык исыцырхрааны. Абри аҟармаҵыс, анапхгаҩгьы Инга Заркәа. Инга Заркәа лџьабаа абри аибашьра ашьҭахь зегьы ауаа еиқәаҵәа ршәын, алахь еиқәын, аиааира ҳгеит, аха абри аибашьра ашьҭахь алахҿыхра маҷын. Убысҟан абри амра ашәахәа еиԥш аҟармаҵыс иаалыртыз Инга Заркәа даара, даара ииашоу проектуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Убра ахәыҷқәа иалахәыз ӷьырак 10-тәи ашкол аҟынтә иҟан. Ашәақәа убра ирҳәоз сара еиҿыскаауаз аусмҩаԥгатәаҿы схы иасырхәон. Лџьабаа даараӡа ирацәоуп. Инга Заркәа иахьа абра Аԥсны аус луазҭгьы, Аԥсны акультура даара иазҳауан. Нас даҽа зҵаарак абра исызцәырҵит, иара ахәыҷқәа ралхра шԥамҩаԥысуеи? Иаҳҳәап, дыҟоуп ахәыҷы, иаразнак дубарҭоуп, аҟазара илоуп, абаҩхатәра илоуп, акы дацәыԥхашьом, даартуп, аха иҟоуп иаартым ахәыҷқәа. Урҭ еснагь зны-зынла аганахь ианынхо ыҟоуп ирызгәамҭаӡакәа. Шәара хаҭала ишԥамҩаԥыжәго алшарақәа? 10-тәи ашкол аҿы 1100-ҩык аҵаҩцәа ахьыҟоу, зегьы ирылшо аилкаара даараӡа иуадаҩуп, ара ацхыраара ҟазҵо акласснапхгаҩцәа роуп, насгьы аԥсуа бызшәеи алитературеи рҵаҩцәа. Иҟоуп ажәеинраала исахьаркны иаԥхьо апроза зылымшо, иҟоуп апроза бзианы иаԥхьо. Насгьы аҩныҵаҟа имҩаԥааго аицлабра, иаҳҳәап, ажәеинраалақәа исахьаркны аԥхьаразы аицлабраҿы убра иалаҳхуеит ҳара. Уи даара цхыраагӡоуп, аицлабрақәа аҩныҵҟа иҟаҳҵо, алхра, ашәа зҳәо, икәашогьы, нас иара ухатәы список умоуп, нас иҟоуп иԥхашьо ахәыҷқәа, изҭаху абри сылшоит зҳәо, зхала иааиуагьы дыҟоуп, уи индивидуалла аус рыдаулоит. Ҳахәаԥшып архивтә видео 10-тәи ашкол. Насгьы исҳәарц исҭахыз, иахьа аԥсуа школ аҿы иҟоуп, 15 минуҭ ицо аперемена. Ҳара убыс еиҿкааны иҳамоуп арадиоузел, аԥсуа шәақәа ҳәоит, ҳәарада. Аперемена анаҟалагьы иааизоит. Адәахьы акәашара иалагоит. Убри иахьынӡаҟоу зегьы аӡәы Марзакана ирҳәоит, аӡәы Даула ирҳәоит, акәашара дара-дара. Аԥсуа, абхазский круг ҳзырҳәо, абас ҳаицыкәашап, иахьӡаҳҵеит абри аперемена аан, абас ахәыҷқәа зегьы кәашоуп. Убригьы еиднакылоит. Марина Сафаровна, сейчас хотелось бы вспомнить самый нелепый случай там, с микрофоном или с техникой, или костюмом на вашей памяти. То, что осталось в памяти навсегда, да? Самый такой запоминающийся. Как много было такого, вы не представляете. Вдруг за 3 часа до начала концерта полетел шнур от колонки. Находим папу, у нас есть такой Гурьев Давид, который нам очень помогает. Находим другого папу Чакрян. Умоляю быстро, без раздумий, нам из Сочи доставить. Эти люди все бросают и мчатся. Был случай, когда лопнула змейку и раскрылось платье. Ребеночек очень быстро сориентировался, она отвернулась в сторону и перетанцевала эту часть, и никто ничего не заметил. Ну, масса таких случаев, вы же понимаете, это когда непрофессионалы работают, скажем так. Да и у профессионалов тоже бывает такое. И у них тоже бывает. Говорят, Майя Плисецкая, когда выходила первый раз на сцену, она упала. Такое возможно. А вот когда вы в последний раз вот после мероприятия думали: «Да ради этого стоит работать»? Вот бывали такие вот отрицательные эмоции после какого-то там мероприятия? Я вот говорю искренне, я бываю счастлива, когда я иду на работу, и я абсолютно счастлива, когда я иду в свой дом. И моё счастье, это искренне, начинается с того момента, когда я захожу на школьный двор, стоят все учителя, у нас учебный процесс начинается без пятнадцати девять, все детки сидят уже в классах, учителя проводят пятиминутку, смотрим дневники, как они подготовлены, что. Но предварительно встречаются учителя. Мы очень хорошо беседуем, каждый быстро рассказывает, что у него было нового. Потом мы расходимся по классам, и это счастье. Потом большая перемена и вкусный ароматный кофе, учительский. Понимаете? И это тоже счастье. После всего я иду домой и думаю: «Господи, как всё-таки хорошо, что я не ушла на другую работу». Очень бываю счастлива, когда прошло мероприятие, когда всё прошло, как бы мне хотелось. Но, приходя домой, момент опустошения. Я чувствую, что чего-то не хватает, и надо опять чем-то начать заниматься. Уажәы даҽа қәгыларак ҳамоуп, 10-тәи ашколантәи аҵаҩцәа ашәа рҳәоит. Дунеи ҳнапы иаку, иреиӷьу ассирқәа, иԥыхаз ишьҭоу, иҳашьҭаз анасыԥқәа, иҳамоу саҭбоуп шәа шәаҳбарц. Салам, bonjour, hello. Шәасыроуп бзиа ҳа ҳажәбарц, ишәықәҿиеит ҳәа иԥхьаӡо. Ирласит шәҿахьы, шәлымҳақәа ирҭасны. Еиӷьу нас ҳазыӡырҩны, еидышәкьалар амца арны. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит аамҭа ԥшааны ҳастудиахь шәахьымҩахыҵыз, аинтерес зҵаз аиҿцәажәара азыҳәан. Шәнапы злаку аус аҟны ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп даараӡа, аԥсуа культура ашҭа еснагь иаартуп акультурауаа рзы, шәымҩахыҵла. Абзиараз. Абзиараз.